El otro día nos fuimos de viaje por primera vez con Bjorn al medio de la floresta en Guerneville. Es la primera vez que me quedo en una cabaña y la verdad es que todo se veía fenomenal. Joder, hasta un jacuzzi teníamos. Pero la TV era súper pequeña y ver pelis aquí como que no. Menos mal que traje este stand que fue muy fácil de montar con un tamaño de 60 pulgadas y con la ayuda de unos libros puse el proyector encima que funcionará como nuestra TV. Durante las mañanas hacemos caminatas en la floresta, en la tarde fuimos a las playas cercanas y durante la noche usamos el proyector con Google TV para ver pelis en Prime Video, algún anime en Netflix y hasta streams en Twitch. Todo esto con una resolución de 1080p y altavoces integrados. No me vas a creer, pero este proyector cuesta tan solo $199. Es el X-Men Episode 1 y si te interesa, lo dejaré en mi perfil.